haciendo quilombo. Tratando de esquivar patrulleros. Cruzamos gente anti-Chevrolet. Te saludan todos. José morfando la nata, te voy diciendo. ¿Vos decís? Olvídate. Bueno, una maldita valor. ¿Qué opina Pollo de todo esto? Es hermoso. Ah, puto. Vamos. A los pollitos. Carbonizada. ¿El móvil no, boludo? ¿Qué no va a filmar? Está filmando. Este es el retorno 2 de abril, después de un largo mes parado, chivo, se descarbonizó un poquito.
tenía los pistones volando ahora, no sale más. Está pegando una golpeadita igual,